je borok telar katal paiui puila ringyangui tongnai borokni bagui mo video swnamjago jara pherasar tongnai borokni bagui o video ongo omo hingke puila onek borok no tongo puila pai tubui khwtwng bahai ke sur abo phano se saimanya borokni bagui omo video swnamjakmani puila hingke oro khwtwngma beranai beramani pore omo yang o phaio o jaga tui khe yang tui khema bulnai tei o jaga o oro soradi yang baching tui ke sarawi yang bising tui ke tubdi tubui yang o khei tubdi tubma pore o jaga soradi oro sorma pore yang o tari yang tui ke tubui o jaga jati mo khwtwng baire o phaiya tui obo thike tongna bagui omo jaga o hingke oro susi o dadi o puila step ni do mo hingke just norok no puila step ni sao basa basa kwrwng rok himma rano amtwrok no suruk phunukna nango haida hinai omo hai khwtwng surna rwngya kwbangma borok no puila puila o wngjago aboni bagui video ma swnamani tei norok sob somoi no khel khai di o jaga o iko tongo oro 5 4 3 2 1 0 tongo norok mono sob somoi no 1 ki 2 o rewi norok sumna khai di mo sob somoi yang tola taturi tola tuka hingke obo kiphilo tola tuna se goi keha norok ulo sute sute saimantanga no o tola taturi norok mo 5 dige bo talang di 5 dige talang khamani no obo khwtwng hachal hachal khe silai ongnai aboni bagui 1 ki 2 ni kwsaran norok tongaikhai bes wngbo bo tei kisa kok kwbang borok kwtal kwtal o obono kaisa obono baksa khiklai si rohorok swk jora khai no khiklai rohorok omo ta khiklai di jibono phanno ta khiklai di obo nosto ongthannai aboni bagui obono yakbai no je thuk thangyasak ahai khe kol khai rohori omo berai yasak subui maya do obo berana nangnai obono baksa baksa borok tong kwtak khai rohonai aboni ta khai di mono twrwk twrwk khai je thangyasak dikhi beraima rohonai faidi hingke tabuk chwng khwtwng bai ke sur abo nailaiano. Hingke norok buting wngjakbai kha khakhaio norok puila jara puila kwtal rok borok to kisale sigana hinui uansugo hingke jara tei kisa misa sijaga rok asuk sai mansukya rok norok ano comment khlai sadi ang bo video no norok ni bagui nongni je problem abono ang tubui phunuknai norok comment khe sadi norok ni problem tamo tong hingke tini bagui asuk nang sinai.